Hasteni juta juta thengreng bodolno yakarwi tini Upanagar ambassani 17 nukhung 45 butar bubagrani thansani bana no romphailaika borokno lamjak sogui yasagui naharka ketal MDC borom gonang Rajeshwar Deborma tei logio tongkha TWF ni president borom gonang juk Monihar Deborma akosong tini oro tan bai kothum laimung Upanagar Sigaribari ini or jago tipra motha bai kaisa training program mo jaka oro tini taku kusrai riang bai sujit jaborma boroni 17 family disease trainer of borok sekangwa ini 45 voters borok tini tipra motha bai join pekya tini bobok grani yaknote bukra kanani tini tiprasani thangnani ohayungo khoroktisai tongnani je thansani chobano amjagi borok tini o thansani maribo fight borok tini join khaika bobograni ingi chungona khabai subai lamsogo green sing borok tini party ni roksa warriors tiprani tiprasani tini baruki hala munista jamda dibustini ohayungo khoroktisai tongnani je choba আর চবা তিনি মানতাই সবকে মায়াসাক পর্যন্ত বড় চুম্বাই তাবো তিনি তিনি পালকে সামনে নাই তিনি নবনি বড় কুকা বড় তিনি অন বগে বড় মত খাবু কইলাম তো অবন তিনি মেইন প্রোগ্রাম আর তিনি শিকারি বাড়ি এবা উপনগর মো প্রোগ্রাম লাইমানি আসল কম আমবাই বলরাম বিসিও বাহিনী নয়নু খুংনি 25 ভোটার Jodoh political party ya kalai tipra motha ni bana romphaikia MDC Rajeshwar Deborma ni yaktui logio tongkha TWF ni president Monihar Deborma tai jodoh tipra motha ni tangkra dogro tini tam bagero kothum laimung panda kothum panna ke joining program CPM ni 5 families BJP ni 4 families borok total 25 voters somo Bolram ADC village partly Damsara Kotusara ni ADC constituency ko kalayo partly Kulai Champahan ko kalayo go jaga tabu Bolram senior basis school oro sini taku kahampe buku kaham borok bubograni je thansani chobawo borok tini join khlaika sini tiprasani hayungo thangke tongnani khorok tisawi osobono strengthen khaini kraku khainen baginai sini taku rok tini sini tipramotho join khlaika bubograni ingi singborno khabai koi lamsoka borok tinin sini family ni member sini sugdo dofani hamkrai dibagi borok sini chobawo borok tinin sini borok yak risaka borono sing khabai koi lamsogo bonbagi sing tini oro tino program khaimani asal ko Hasteni joto rangsani takuktei bukuksong norok rubber kainani bagui polybag iba rubber chara painani hinei ayang uyang naitugui tongka hinke norok buini aroni slaino kom dambai noroni je bokha musungtuino pai tlangphai manai haike norok tomungno rubber polybag painani no hinei chaitugui tongka hinke dakti phat notice live tipra channel haba nokni kokdukni bisingtui norok kurung hodi sini kokduk number 9366841553 tekaisa kokduk number 9863251367 sini whatsapp number 9366841553 hambai